dok dhormor gyan begor monot. Notan jene hi oi dugot Gautam Buddho amolot. Sot pode thei ejo pabo hamiri. Joma oye adong hajor, ejo pele jari. Pudi udok dhormor gyan begor monot. Notan jene hi oi dugot Gautam Buddho amolot. Jige phul phutte hobar lonei, manei hulo jonmele. Buddho phonei bhante, 10 bojor hadele. Jige phul phutte hobar lonei, manei hulo jonmele. Buddho phonei bhante, 10 bojor hadele. Nang pudele Dhormosri. Naumiyami Buddho Dharma Sangha Tiratane, sarvada bondona korim bhakti bhora prane. Ditiyo bare nami ei tiratane, sarvada bondona korim bhakti bhora prane. Ditiyo bare nami ei tiratane, sarvada bondona korim bhakti bhora prane. Ei bondona, ei puja, ei dena prodan, sarva trishna, sarva dukkho horo jeno par. Sadhu, sadhu, sadhu. A gitto gei sunangor mui Parki Sangma. Arjo Margo Bono Biharot, sil somadhi proggar moitri loi monot. Bek mara Arjo Margo Bono Biharot, sil somadhi proggar moitri loi monot. Buddho Joy Bhante jagi tulle, Buddho Joy Bhante jagi tulle, ei sagalagan. Sero hitte side der Buddho dhormo. Aut guri anilong ami sroddheyo Progga Bhantere. Sroddha gojir tare songho somare. Sadhu, sadhu. Ju, ju, ju. Dole punyo heno digim gurinei, lobong punyo labi sreshto Sibolire pujinei. Dole punyo heno digim gurinei, lobong punyo labi sreshto Sibolire pujinei. Bodhi brikko laginei, bodhi brikko laginei, Buddho sabato gebo. Aro bono bhanter murti bore saji pujibo. Aut guri anilong ami sroddheyo Progga Bhantere. Sroddha gojir tare songho somare. Aut guri anilong ami sroddheyo Progga Bhantere. Sroddha gojir tare songho somare. Sadhu, sadhu. Ju, ju, ju. Sadhu, sadhu. Ju, ju, ju. Arjo gune gori patto dan sil bhabona. Ashirbad dibo dane, sadhubad somare. Mohageni mohateji, dena moron. Ama monot banne thedo sottor sadhu. Arjo gune gori patto dan sil bhabona. Ashirbad dibo dane, sadhubad somare. Mohageni mohateji, dena boron mare. trishna hoyodo aro bhobo upadanani. Keno bole nabhi oine gohi jedong jinghani. Avidya trishna hoyodo aro bhobo upadanani. Keno bole nabhi oine gohi jedong jinghani. Ei boran magi ami ajo lagot pedongi. Poro jonme margo phol nirban lab gottongi. Ama monot banne thedo sottor sadhona. Arjo gune gori pattong dan sil bhabona. Onitto dukkho anatta ei tin lokkhonani. Sorgo mokho nirbanoge bege buji pattongi. Onitto dukkho anatta ei tin lokkhonani. Sorgo mokho nirbanoge bege buji pattongi. Jonmo jora bedhi mrittu ar dega no dogi. Onobodi somoho chitte mukti lab gottongi. Ama monot banne thedo sottor sadhona. Arjo gune gori pattong dan sil bhabona. Ashirbad ki borani sadhubad somare. Mohageni mohateji dena boran amare. Ama monot banne thedo sottor sadhona. পতাকা উত্তোলন gorilong. Ami ikkunu onusthan suru goribatte jeinei folk dance gitto sunebatte hujuli gorongor Dangu Rubel Chakmare. Ei pottom Progga Bhantere ama damodani parilo, bege mili aoj guri Mohasongho dan guribo. Ei pottom Progga Bhantere ama damodani parilo, bege mili aoj guri Mohasongho dan guribo. Pitti paranang ama daman age sotta gangor par juri, Kaokkali upojela, Bormasuri bazaror hai hure. Pitti para nang ama adaman, age sotta gangor par juri, Kaokkali upojela, Bormasuri bazaror hai hure. Hade hat duri bekkune mili baledi hamot ujebong. Ei pottom Progga Bhantere ama adamot ani parilong. Bege mili aoj guri Mohasongho dan guribo. Punyo gurinei pogodang gollong, baledi hamot ujebar. Amaro atteng rotbo lage, pije puri no tebong ar. Punyo gurinei pogodang gollong, baledi hamot ujebar. Amaro atteng rotbo lage, pije puri no tebong ar. Ujei jebong mujungendi, pittimit hi age rini sebong. Ei pottom Progga Bhantere ama adamot ani parilong. Bege mili aoj guri Mohasongho dan guribo. Ei pottom Progga Bhantere ama adamot ani parilong. Bege mili aoj guri Mohasongho dan guribo. Sunana thum olo, dan goribong, sil palebong, sugor udis gorinei, ei punno loi bekkune jeno dugottun mukti pei. Ikkunu Tison Somare Buddho di jeye songsar jibonor paccha ridi sudum magi lobong. Pujjo Bhante dagittun paccha ridi sudum magi lobatte hujuli gorongor Dangu Jotno Kumar Changma dagire. Ami bekkune solen Trisoron soho Ponchosil grohon guribatte manosikbhabe prostut obong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho dhārattena kataṃ sabbaṃ dhārattena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ. Okāsa vandāmi bhante saṅgho dhārattena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ. Saṃsārabaddha sabbadukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Okāsa mayaṃ bhante, tatiyampi saṃsārabaddha sabbadukkhato mocanatthāya nibbāna sacchi dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Vadāmi taṃ vadetha. Namo bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammā. Saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Sādhu, sādhu, sādhu. Pobitro, porisuddho ebong hojiban ela, orthat sriti onushilon. Edikke guri poribar, songsar totha adamya paralya desh bisshobasi dikke no dikke bek poranbolaun jate tomar punyo darai sugi on, suge than, tumiyo jate bekkun sugi on, suge thei paro, se uddeccho gurinei 1 minute moitri gun sriti goro. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. Rangamatte Rajbana Biharot tritiyotomo Biswa Shanti Pagoda bo nirman kaj soler, se uddesye guri je jar jar mone hoi dan. Hille alochona gojjon de, dinne songho dan ar Buddho murti dan guribar. Ikke sinde gorongotte onek osto poriskar dan guriyo hoito bille no thei paron. Jara jara bille bektigoto osto poriskar age, Siyeni pinje ekkore guri paribade. Toi bego age Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho dānaṃ demi saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ demi ca idaṃ me mayaṃ bhante saṅgho pūjanatthāya bodhiyānaṃ paccayo hotu te. Sanghadan. Mayaṃ bhante saṅgho dānaṃ hitatthāya bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema sabba sattānaṃ hitatthāya sukhatthāya bhikkhu saṅghassa dānaṃ gho maya saṅgha pūjema pūjema pūjemati. Asta poriskar dan. Dānānubhāvena anāgate atta parikkara dānānubhāvena mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me atta parikkara dānānubhāvena anāgate. Ei punyo tomar porolokgoto gete, madette, parette, hai durotte bek poran bolaun. Tomar ei punyo bak pinei tarayo suge thadok, suge odok. Tomare amare suge rokka ottok. Je orajok soler, orajokkani bondo oi jokkoi, ei uddesho guri punyo dan. Mayaṃ bhante saṃsāra kantaro sabba dukkhato sabba bhayato sabba saraṇena saddhin yāti samuhacca sattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya saṅgha mokkhatthaṅga dānāni atta parikkara dānāni nānā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathā sukhaṃ paribhuñjantu. Pani dalo. Tayo idaṃ no ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati evameva ito dinnaṃ petaṃ amhehi sambhataṃ tā sabbe nāgā te sitā mahiddhikā puñño amhākañca paraṃ sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva gamo nibbānapattiyā. Kudittiyā na saṃyuñje saṃyuñjehaṃ. Suvaṇṇatā succarata supamā sabbadhammena sekohaṃ bhāveyo. Lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāne bhavābhave vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā. Idāni kusalakammāni tumhe jānātha hontu. Sabba dukkha pamuccantu nibbānassa paccayo hotu te. Bhante Sanghore ekko sutro hoi dibatte prarthona gorongor. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassa pacchati evaṃ ādiguṇūpe niyamattā kusa Kalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhi sallauka buddhi. Kiñcina vimpari upa. Ekesi pana bhūtatti tasava tavara vana vasi bhavantu sukhitattā. Na paro paṭighasaññā nāyamayassa dukkhamisiyā. Esu manasaṃ paramidamaho. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Dhormo hoda suninei. Ami benne madanot por por tinjon bhantettun dhormo hoda sunibong. Bhante dagi olakke Sroddheyo Sotyomoti Bhante, Odhyokko Ojol Suk Bono Bihar, Sroddheyo Bosistho Bhante, Rajbon Bihar, Sroddheyo Gyanananda Bhante, Shantiniketon Buddho Bihar, Poapara. Mui bekkuno toppettun agmoli mui 20 minute guri sorop sorop dhormo hodaloi lobi udi dibatte bhante dagire hobona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Sero hitte pranigun bege sugi odok, sero hitte pranigun bege sugi odok. Adikke adikke jaga, nuo jaga tene hub gom lagelloi. Upasok upasika lok sudhibrindo punnarthibrindo, Rangamatti, Kawakali, Brahmachari, tarpore Pittipara honde o, Pittipara adamot bekkune mili guli ecche sarbojonin mohasongho dan. Ei punyo sobhat hiju hoda hom. Hoda hobar age otit bortoman onagoto somogro somyek sombuddhogon, Pacchek Buddho, Srabok Buddho, Sruto Buddhogon soho Porom Guru Koilan Mitro Sroddheyo Bonobhante ebong pittimi bugot jara bojjon agon, tarar udije sroddha guri juju gojangor. Ecche ei punyo sobhat mor ottonto sroddhabhajon porom sroddheyo Progga Bhante mohodoy promukho onuttor punnokhetro bhikkhu songher moddhe mor jara sroddhabhajon bor bhante dagir udije sroddha guri juju gojangor. Ebong soditto bondhubor bhante soromonye dagir udije othali othali hojpana ebong kritogota janangor. Buddho dhormo songhottun bor magi dongor, tar porobojja jibonot je somosto kusolgoto sopno, ma bap, bei bon, attiyo sojon, bondhu bandhob, je somosto dos bondhon sinno guri je porobojja jibonot agon di, kritogota janangor, amare bol de nai. Upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, ecche ei moha songho dan ayojon guribatte jeinei je dirghodin tomar je ekkan lalito ebong palito ekkan sopno, ei sopno ecche tomar puron obatte jar. Onek kosto guri, onek dhorjo dhuri tumi je ei punyo onusthanan goror, tomare degile hub gom lage goi, ekkebare hasi husi motamuti. Upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, tomar bekkunor jara jara hiyedi, monedi, hodadi, otte ei onusthanan guribatte jara jara tumi chesta gojjo, bekkunore othali othali sadhubad, punyo rasi dan gorongor. Bekkunor jati sompotti, bhog sompotti, ayu sompotti, aroggo sompotti, soundorjo sompotti, progga sompotti, manobiyo sompotti, osesh osesh dibbo sompotti, porisese nirban sompotti, sotapatti, sokridagami, onagami, orohotto margo phol lab guri nirban jei paroba. Buddhottun bor magi dongor, dhormo songhottun, pujjo Bonobhantettun bor magi dongor, uposthit onuttor punnokhetro bhikkhu songhor pokkottun huji mone ecche punyore onumodon gorongor. Somoy bele bana 20 minute do, tinjon bhante haje 20 minute ekkena bej oye ba, mo bagot ekka bej poreloi. To jak, upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, jei somosto manuchun idu tubo oyogi, tomar ekkan ahobban ragem, sroddha guri srobon guriba. Desona hodeyo eto sohoj noi, ebong desona sunodeyo eto sohoj noi. Toi jai hok, upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, mui je gatha bhason gojjong, parami puron goro, dhormor jor thagode, ekdin do tedo noi, bhikkhu songho homi gele. Ejo agon bhikkhu songho ala jala gori, emon somoy beda noi, eba boitte guri, ala jala bhante, upasok upasika lok, pujjo Bonobhanter obodane, ebong upasok upasika lok, Rajguru bhanter obodane, ei Parbotto Chottogramot, Aroti Rai Chakmar, Ranir obodane, ei je upasok upasika lok, sudhibrindo, punnarthibrindo, Buddho dhormo dige dige prosar prosar oi ejer. Icche olode Bonobhanter ashirbade, he, Bonobhanter nana siccho prosiccho, tarpore hi hoide Parbotto bhante dagir moddheyo nana siccho prosiccho dega jai, he. Icche ala sala bhante, ei sujokkanot je hene jonmela tumi, ei sujokkanot je punyo guribar tumi sujok peyo upasok upasika lok. Icche tumi hobade hi, ami bari bhagyoban, ami bari punyoban. Bhagyo bola dhoni manjor jeno dosa thade, bhagyo sara gorib manjor ikku no hade. Bhagyo bola dhoni manjor jeno dosa thade, bhagyo sara gorib manjor ikku no hade. Upasok upasika lok sudhibindo, 10 tala, 5 tala ekkebare je kotipoti, kotipoti. Buddho se manuchchore bana madon no hoi. Buddho sei bektire madon hoye, jibe olode trirotnor proti shraddhasil, jibe olode kormo, kormopholor proti biswas ragai, jibe olode ihohal porohal bicches jai ebong nirbanore kendro guri parami puron gore. Ei je tumi je idu eccho Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, sodhormo desona srobon, nana bido dan je gurila, tarpore biswo santi ekota uddesye guri sroddha dan gurila. Ei punyogani tomar hi oi pare? Upasok upasika lok, tomar obode parami puron obo. Orthat parami mane hi? Parami ortho opuron jinissan puron gorana. Nirban jebatte parami puron gora pare upasok upasika lok. Ei se opurnota jinissan purnota guribatte idu eccho. Tomar bekkuno jate parami puron oi para. Mui arokbar Buddhottun bor magongor, dhormo songhottun bor magongor. Mor jonmantor punyo rasi kritogota chitte buji mone ujar guri dan gorongor. Tomar bekkunor nirban jebar hetu utponno o. Upasok upasika lok, sudhibindo, punnarthibindo, parami puron goro, ecche baji agi, helle baji thebong, emon do hono guarantee nei. Upasok upasika lok, o, haje senotte, ecche baji agi, helle baji thebong, emon hono guarantee nei. Bhogoban Buddho hoyede, ei je manob jibon onischit, uju pada pani, manobor jinghani, ecche baji agoj, helle je baji thebe, iyen hono guarantee nei. Haje jekkon baji agoj, sekkon porjonto tottun hi gora poribo? Punyo gora poribo. Ei je punyo parami puron guribatte upasok upasika lok, Bhogoban Buddho ei prithibir lokkho odik sare osongkho kolpo kolpantor parami puron gurinei Buddhotto gyan lab gore. Jekke Buddhotto gyan lab guribo, lab goranar pore, gyan labor pore dirgho 45 bojor porjonto dhormo prochar gore. Ei je Bhogoban Buddho jekke dhormo prochar gore, idikken guri dhormo hoda hoi, dano hoda hoi, silo hoda hoi, noiskorommo hoda hoi, sorgo ebong brahmolokor hoda hoi, kamer adinobor hoda, choturajjo sotto hoda, upasok upasika lok, oditto somutpad niti hoda, arjo ostangik margo hoda, tarpore Bhogoban Buddho progga, sil somadhi progga hoda desona guri debota mukto oyon, Brahma mukto oyon, ebong ei jogodot tumi ami jara manuj ijebe jonmeye upasok upasika lok, edikken toma dokken ama dokken atteng bola manuj dugottun mukto oyon. Hingiri mukto oyon? Dhormo desona suni. Hingiri mukto oyon upasok upasika lok? Punyo gurinei, punyo gurinei, parami puron gurinei. Tumi je icche punyo goror, ei se sroddha guri, buji mone punyo guriba upasok upasika lok, he. Goba gobi guri punyo no gore, hingsa hingsi guri punyo no gore upasok upasika lok. Buji mone ekkore hub sroddha guri, dole dale guri punyo gorede. Ei se punyoni olode iyohale suk oi, porohale suk oi. Ei punyor darai tomar bekkunor jahate sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok jibika, sommok dhyan, sommok sriti, sommok somadhi, ostangik margo podot tenei dei jadi madi dugottun mukto oi paroba ebong onirban kal porjonto jekke jot jiyen lage, gari bari, tenga poije, man somman, jos protipotti, itto hudummo, bondhu bandhob, nek mok bo saba, itto hudummo, bekkani tojin buro dharmik guri, Buddho adorsho poribarot jonmene jonme tojin buro mono aja puron guri paroba, buji mone ashirbad guri dongor. Bojak upasok upasika lok, parami puron hidikken guri gore, Bhogoban Buddhore ami ringi sei. Ami onyo jonore ringi no sebong, Bhogoban Buddhore ekka sei. Bhogoban Buddhore ami jodi gobesona guri, Tripitok pora poribo. Tripitoke hi hoi? He, upasok upasika lok. Ei je Bhogoban Buddhore mui siyonge, mui boi purinei puri, Bhogoban Buddho jedokkani ei 10 paramir moddhe bego age dano parami puron gojje. Hintu dukker bisoy, ama Changma somajot ei je nettan enei dananore yo gobo, no, upasok upasika lok. Te tumi do hoto sroddha guri dan goror. E dan honno age sigeye? Ei pithibit upasok upasika lok, dan ortho tyag, tyag ortho hi hobor po upasok upasika lok? Tyag ortho olode nissortho bhabe oporore sahajjo sohojogita gorana. Senore bujai de tyag. Ei je tyago gun, amar Buddho dhormogan ekdige tyago isuk, ekdige olode upasok upasika lok doya isuk. Bonobhante hoide ekdige doyai dhormo, ekdige tyagei dhormo. Ei je tumi je dan goror, Bhogoban Buddho je 10 parami puron gojje, Bhogoban Buddho je nirban jebatte bego age te dan dan gojje, upasok upasika lok odhisthan gojje de. Sumet tabot jonmo jekkene te lab gojje, sei somoyot Dipankar Tothagoto Sommek Sombuddho ei prithibit abirbhab oye. Ei se Dipankar Bhogoban Buddhore lagot tenei bor makkede upasok upasika lok. O Bhogoban, Dipankar Bhogoban, mui ashirbad sang, ashirbad sang, mui kichchu no sang, ekkan jinis sang, Tothagoto Sommok Sombuddho oi parong ba, Sommok Sombodhi gyan lab guri parong ba. Ei sei Bhogoban Buddho, Dipankar Buddho, bhobissot motamoti jekke sei dilo, choturtho Buddho moddhe, poncho Buddho moddhe choturtho Buddho obo Gautam Buddho. Ami je Buddho sason utpotti oye upasok upasika lok, ei je prarthona gojji, prarthona guribar agedi ekkan punyo kormo gojji, upasok upasika lok, edikke punyo kormo. Te sei rajyo moddhe Bhogoban Buddhore pangor nejadon hare, Dipankar Buddhore, jekkene sei elakat Bhogoban Buddho pangor jar. Te ekkan jaga ole hada madi elo, orthat gara jiye madi, bije madi elo. Sei bije madiganot honna Sumet tapoje goda iyegan bije dinei di upasok upasika lok. Ei je proyojone mor jibon jok, proyojone mor hide jibon jok, rokto mangso madi loge mije jok. Je mui Buddhotto prarthona guribatte, mor monor aja puron guribatte, mui iyegan bije dim. Iyegan bije dinei di upasok upasika lok prarthona gojje di ai de. O Bhogoban, mui je mor jibonan tyag gurinei guri, ei je punyo gorongor, ei punyo darai odur bhobissode nije dugottun mukto om ebong opor jonore dugottun mukto obar pot degem. Je somosto paramiban sotto, tara parami puron gojjegun, desona suni, tara dole dale guri sothik pot penei bei dugottun mukto obar. Ebong jara jara parami puron guri no paron, siguneyo parami puron guri paron para. Ei sei uddesho ninei Buddho mane Buddho on. Prarthona gojje, soyong Dipankar Buddho onumodon gojje. O tui bhobissode Tothagoto Sommok Sombuddho obegoi. Hi nang obegoi? Gautam ijebe obegoi. Ei se upasok upasika lok, sudhibindo, punnarthibindo, Bhogoban Buddho soyong Dipankar Buddhottun jekkene se hodagan sunye, bas, jankan manje noi. Upasok upasika lok, Triloker srashta, Mohakarunik Tothagoto Bhogoban Buddho hoyede, ei bektibo bhobissode Buddho obo. Iyen jekke sunye, jehetu Buddhottun sunye, huji oyede sini, huji noi. Upasok upasika lok, boiyot lega age. Jokhon tokhon aro besi motamoti te jatissor gyane selo, purbe purbe Buddho gune edikke guri parami puron gojjon, age dano paramigan puron gojjon. Tahole upasok upasika lok, ei dan huttun abiskar oye sunila do. Ei dananore somalosona goron. Bhante gune bele dami gari turi soron. Bhante gune bele bana pakka podot song bele pangor jan. Upasok upasika lok, iyot Maya Ranjan babu hudu gelo, te siyen do post gojje ekkena live-ot dokke mo desonagan ahobban gorongor. Maya Ranjan babu tore ashirbad gorongor, punyo rasi dan gorongor, moitri sitte tore punyo rasi dan gorongor. Upasok upasika lok. Te sidinne te post guri pajje, ejje live-ot dile do ekkena gom oi, ejje bej punyo obo, no na? Sidinne do goba gobi nana kichu gojjon, gojjon pabo oi pare do, no na? Upasok upasika lok. Te haje sudi sojjono mondoli, ei je danore ek dagi motamoti tui dan goror, se tottun hingse goron de, or bani upasok upasika lok, sidikken guri honodin punyo odo noi. Sidikken guri harore somalochona guri punyo gorle, sen punyo noi. Harore ninda guri punyo gorle, ohongkar guri punyo gorle, sini punyo noi. Ebong harore upasok upasika lok ei protiponno guri Buddho hono parami puron no gore. Proyojone ma boitte, bap boitte, jat rokkatte, dhormo itte, Bhogoban Buddho parami puron gotte solar osongkho bar sukku dan gojje, mui esongor asti guri se dano hoda. Te dano hoda hobar pore ekdine goran de bhante gune hone sunonge ai. Dano hoda hoi hoi, ego sa dobon de ji hor nedok. Mui hongotte sotto pokke thenei, upasok upasika lok, sotto hoda hone hoi. Gobahine jodi nijor silun pobitro ragene rage, nijore nije pobitro ragene rage, mori ja, ekdin baji thak, upasok upasika lok, siloban one ekdin baji thak Buddho hoyede. Dojje lone hajar bojor baji dine kono tor dilune kono lab nei. To jak upasok upasika lok, sunibindo, ei je Bhogoban Buddho jekke saide, purbe purbe Buddho gune bego age dan paramigan puron gojjon. Ekka time-o monot tuli loyo, bej jabo goi de gongot. Te ei je Bhogoban Buddho hotte, muiyo dano paramigan ekke puron gorong. Odhisthan gojje, poddasonot bujine buji odhisthan gojje. Odhisthan gojje hi? Mane dano parami age puron guribo. Sate sate Deboraj Indro ason girgire utte. Ei prithibi ekebare upasok upasika lok kapi utte, kapi utte, girgire utte Changma hoda. Jen ten odhisthan noi. Dan guribo, dano parami puron guribo first. Ditiyoto hi? Dano upoparami puron guribo. Tritiyoto hi? Upoparamatto parami, somottingso 30 parami puron guri guri Tothagoto Sommok Sombodhi gyan lab no gorona obodi proyojone jibon jog eje eje habar no saribo. Upasok upasika lok de, ei je tomare punyo rasi dan gorongor, tomar bekkunor ini dano parami oi para. Tumi jodi Sommok Sombuddho obatte so, tar pore Koshyap Buddho, Srabok Buddho, Sruto Buddho, ei serbo Buddho, ei serbo Buddhottun je je Buddho obar so, tomar bekkunor parami puron o. Te Bhogoban Buddho jekkene sebabe odhisthan gojje, prothome rejjo dan, dano paramir ekkena mui bekka dongor, prothome rejjo dan, sada dolhati dan, istri putro konna dan, ei somosto ini bekkani nissartho bhabe dan guribare, tare hoyede prokrito upasok upasika lok dan. Hitte oi Buddho obatte ekkan lokko uddesho no thai na, ei se Buddho obatte ei parami. Tai tumi ei hitte iccho, jonmo ole duk, Buddho hoyede, jora ole duk, jonmo ole jora oi, jora ole bedi oi, bedi ole mrittu oi. Tar pore aro onek duk age, lobh, dvesh, moho, man, dristi, bichikitsa, sondeho, alosyo, uddhotto, kukuritto, nirlojjota, nirboyota. Ei 11 prokar agun dau dau, dau dau guri joler pittimit upasok upasika lok, degor obosta. Harare honna motamoti, he hingsa hingsi, maramari, beye beye maramari, ar biju boddo mot hiyonde sigon sigon guro pani dali di diyon sa. Duri duri nibiyon, par guri nibiyon. Ai ekko do mot hini tamo pore ekkore mari dille. Accha, siyen dhormo obo na? Accha, siyen parami puron obo na? Agede punyo ano hoi jabo de, upasok upasika lok. Ei, senotte dhormo gotteyo gyan lage. Senotte upasok upasika lok, ei, punyo gotteyo punyo lage ebong gyan lage. Te tumi bekkune jate gyani ebong pondit, khoma, moitri, koruna, mudita, upekka, sari Brahma Viharor maddhome bekkune tumi jate nibbano parami puron guri paroba, dugottun jadi madi mukto oi paroba, mui kritogota chitte arokkola punyo rasi dan gorongor. 20 minute purelo nahi upasok upasika lok? No purai o, ekka time o diye more monot tuli do de, oi time o sebar puri hoi loi. To jak upasok upasika lok, sudhibindo punnarthibindo, Bhogoban Buddho ese dano paramire puron gojje, aro parami puron gojje, upoparami. Ei je nijor ongo protyongo, sit kolje magileyo, hritpindo magileyo, okatore huji mone Buddho obo ei ajai, dan gojjede, dan gojjede, upasok upasika lok boi gojje ekkena. Tar pore senore hoide upoparami, paromotto parami, somotingso parami, 30 parami purnita guri Bhogoban Buddho tin dokke guri ei dano parami, dano upoparami, paromotto parami. Paromotto parami mane olode proyojone ei Buddho sasonor lai te jibon dan gojje, Buddho sason uttor uttor sribiddhi ok, bhantegune jekke bipodot poron, bhantegunor jekkene bipod sommukhin on, sekkene tara jibon dinei rokka goron, tara hoide prokrito data, tara hoide prokrito upasok, tara hoide prokrito upasika, tara hoide prokrito dayok dayika, upasok upasika lok. Ei se Buddho sasonor suge duge, bhikkhu songhor suge ebong duge, tara hoide dayok, prokrito dayok. Ebong upasok upasika lok dayok dayikar hito suk mongol oitte suge duge, tara hoide prokrito bhante. Upasok upasika lok, sudhibindo punnarthibindo, ei se Bhogoban Buddho jekkene hi hoide dano parami, dano upoparami, paromotto parami, somotingso parami jekkene puron gore, proyojone jador lai jibon di, proyojone upasok upasika lok, ma botte, bap botte, tar pore, oporaborjon oitte, Bhogoban Buddho hintu ene ene magana magana jibon dan no gore. Mabo rokkatte, bappo rokkatte, goda jatto rokkatte, Buddho sason rokkatte proyojone jibon dan. Tare hoyede paromotto parami. Tomar bekkunor ei danor darai tomaro parami puron ok, ei silor darai tomar bekkunor parami puron ok, ei bhabonar darai tomar bekkunor nibban jebar hetu ok. Biswo prani sugi odok, Changma jador maramari haba bire sarisi roktopat osire bondo ok. Ei se dano hoda, silo hoda, bhabona hoda hole onek lamba obo. Upasok upasika lok, somoy besi nei, senotte mui ar lamba suguro desona no gorongor. Ikke ekkan mui desona gorim, sen olode manuchchune bortomane sangadik besto, hilo besto, mobile-o besto, net-ot besto. Sibe hok grihi, sibe hok bhante, mile morot, hintu lari janile phone, lari no janile loan. Lari janile phone, lari no janile loan. Loan mane hojjo ai. Hojjo hado manje ei phone-ot, oyano share dedon, oyano share dedon, ekkore bhat hoi tili gumottun motamuti bole bole jakkede sei sok puji puji mudoi no dangore. Comment guribo goi. Ekkore sotto mitte jajai bajai hissu no guribak. O, upasok upasika lok. Iyeni judi solte thaide oi, upasok upasika lok besi deri jero noi. Tumi aste guri, ei Changmagun bishesh guri, ene to age hoya jaga arade, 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 milegun arade, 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 khomota arade, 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 arade. Ikke Changma hub durbol oyon, upasok upasika, hamaja Changma bolte gele. Te senotte tomare sombek jage dibatte hoitte nei, tomare ekkana ujju debatte Changma hoda, badi guri mui arekkana 2-1 minute dhormo desona guribatte jangor, hoito 4-5 minute o lagi pare. Bortoman kalor manje bari besto tan, nana bhabe jinghanigan nosto gori pelan. Ele dole manob jibon jebhabe hadan, nana bhabe somoy hade punyo gori no pan. Hudukkun manuj agon, manjo side goron, nijo side no gurinei hali ade moron. Tenga sara bajar hua dokken gurinei, hali ade bajarottun muhala guri phirei, hali ade bajarottun muhala guri phirei. Punyo sara manjeyo se dokken gurinei, porologot punyo sara jandoi murinei, porologot punyo sara jandoi murinei. Ei sotto hodai tomar subo mongol ok, sero hitte pranigun bege sugi odok, sero hitte pranigun bege sugi odok. Manuj to besto than, tumi ecche punyo loi besto ago, ei somoyan punyo loi besto ago, danor punyo, silor punyo, bhabonar punyo, nana punyo loi tumi besto ago, upasok upasika lok. Ei ekken guri judi moitri chitto loi, tarpore ohingsa chitto loi, dhormo chetona loi dine rede judi atte atte tor hi hoide gom bhabona, gom sinte, tarpore teye teye, boide boide, pojje pojje, ei je tumi judi sari sriti poristano judi thei paro upasok upasika lok, dine rede ei punyo obo. Hintu bortoman somaj huboi ulta, upasok upasika lok, hitte bele ulta, ekko bele bo, undi bele motamoti edikken. Bole bole sunye de. Sat guri dibo motamoti nedot. E nedot dile, e sen haronitte sen ar simaboddo no thai. Ekkore songe songe goda motamoti oi ne noi ne hissu no pebak upasok upasika lok. Ekkore bhat motamoti bhat koi thili di. Sere sere ida sat kam pele. Moge bhat hebar, posabe bhat hebadon, nijo kormo or no or no sebak. Direct motamoti goba gobi, dola moja, ajja jiyanye guri suk obo nei. Ekota ebo nei upasok upasika lok. Sini re honodin suk no obo. Tomare ekkan mui ebar no gobong de. Tumi judi mor desona YouTube-ot search dinei di sode upasok upasika lok, tumi search di seyo peba. Available desona peba. Hono ekko bhantere, hono ekko girihire, goppe Sottomoti bhante. Emon itihas judi tumi proman guri paro, upasok upasika lok, songe songe 10,000 tenga puriskar dim mui. He? Judi tenga no than, ontoto tare mui upasok upasika lok, sudibindo, punnattibindo, he? Upasok upasika lok, mor ja age hongotte, tare motamoti mui kisu jinis olo gift diye rathi agong. Ei se tumi sinde guri so upasok upasika lok, hitte mui manjore hitte hingse no gorong? Je hingse gore, je goba hai tar lab oi abar. Je gobe, je hingse gore, je ninde gore, taro khoti oide. Aaj porjonto jibe besi goppe, jibe besi ninda gojje, jibe besi barabari gore, taro khoti oide. Dhormore jara bikrito goron, dhormore jara ninda goron, dhormore jara, sottore jara mittha goron, aaj porjonto mui ekjono jari batte no degong, upasok upasika lok. He, senotte mui hom, upasok upasika lok, sudibindo, punnattibindo. Sabdan, ei phone lari janile phone, Android phone ani aide, lari janile phone, lari no janile ekkore loan oide, loan, loan. Hojjo hadon, bottoman kalor manje sangadik besto, bottoman manuchun besto, besto, hilo besto. Mogore somoy no dedon, negore somoy no dedon. Age to bana gabur milegune selfie maron de. Ebare porma mile hi, porma pole elakke porma mile, gabur mileguno pore porma milegun. Ikke buro mileguno motamoti celebrity obar sadon, oi sange ai. Ikke buro milegunoyo, buro milegunoyo blogger obatte, ba, hotto chesta, view pebatte tor no lagibo gom bojong bana dibe kesari. E, pabor, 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 senotte okto nojin ton nei, okto nojin ro nei. Hoto dukko noi, jador hono iyeni mongol jonok na, upasok upasika lok. Te senotte olode jen gurinei jat unnoti obo, jen gurinei dhormo unnoti obo, jen gurinei debota Brahma sokol prani suk ebong santi obo. Senne ham gorana, upasok upasika lok. Senne ham gurinei buk phule muri jei pare, upasok upasika lok. Mui ontoto harore hingse no gorong. Ei chetonabo judi tui rage paroi, pittimit joto montro agon, sobse ohingsa montrobo dangor, Buddho hoyede. Ohingsa porom dhormo, tare hoide Buddho dhormo. Ei je ohingsa bhabona goro, upasok upasika lok. Tojak bejar hoda no holung, bottoman kalor Ghor manje bari besto than, mobile loi besto than de ai. Goba gobi besto than, tani hotta, suri, bebisar, mide hoda, mod, gaja, abing. He, sedokke songsaro unnoti obo na? Ikke je manje hoto dhormo pode jadon. Upasok upasika lok, dhormo loi besto thago, punyo loi besto thago, jibonan suk obo. Goba gobi gurinei hono santi nei, hingsa hingsi gurinei hono santi nei, hono unnoti nei. Bekkune tar pore bhantegunor proti tumi upasok upasika lok kritoggo thakko, ei je bhikkhu songho no oda, ma bap, bhei bon, attiyo sojon jodi teg no gotton, ini tumi hene guri lagun, o? Sotto hottan tomare honna dega lagun. Aje senotte songhor suke suki, duke duki jodi oi parle, prokrito hoide upasok, prokrito dayok. Biswer duk, jogodot bek pranbola unjugi odok, bhantere sodde bor bhantere bondona, ebong borjon borgor uddije bondona, ittini bek pranbolar suk, santi, mongol baredi kamona gorongor, iyot jara jara eccho, bekkunor monor aja puron ok, goto bolla ami ette ette ei no pari, upasok upasika lok. Ene diyo thengera, bange diyo thengera. Sibe dikke pacche. Mane iyun pacche, Bhogoban iyun pacche, emon bipodot pojje. Tasara amar aro phang elo. E judi amare ittun belle mor phang age, otoso more belle setting gojjon, motamoti setting-ot rageyon, belle ole mor don desona. Tarare hojoli gojjong mui. Bohotte ami ha mono aja puri dibong. Sindi hodonde bhante jadi ai, phang age, ami dhormo hoda sunibong. E tumi hotte bhante dhormo hoda sunibong. E majkhane bhantere bipodot phelele do no obo. Ekkanot bipod no oi para, ekkan somojota thanda matha dole dale guri, sini sedokken guri somada dile gom de ai. Te temon hi hoide naga naga guri hoda hongor. Ekke jirenne ei October Bijubo, Bijubo, Biju age, Biju, tar pore Biju pore. Ekke jirenne kedi ami ai. To thak, hub gom lagilo goi. Ette ette motamoti. Te arekkan hoda, hoito onege nedo dibacche. Sombhoboto ekkore gari loi dule mugure hoda diyon senotte icche de obode sotte guri bhante. Mui mana gojjong mo hoda ben badi no lagibo. Dorkar ole hi oye de osubide nei. Thum thum adi jebong. Mo loge jibe hi hoide, Mayaranjan Chakma, ore ahobban gori. Odol sugot jene je tui ekkena somaj parle, parle somaj, no parle ontoto ek maj. Judi no paro, ontoto mo loge 15 din porjonto eka soromono nei. Upasok upolobdhi guri pare para de. Bhantere sine para, jane para. Uba guri gurinei lab nei. Tore mui punyo dim de, ekkore tore ahobban gorongor, odol sugot jene soromono begoi, soromono niyoi tore ekkore loi berem de mui. Ami hekki guri, he, poristiti sommidone sekeda nije di sobe dibibo goi. To jak, manje hodon boliya andaje tumi, sob tumi sabot no diba. Nole ulta guri punyo jagat pap obo, pap ole norogot jabore, pap ole dukko pabore, pap ole gorib obore, pap ole manuj bipodot porone, pap ole manuj hide, upasok upasika lok, duk sara honodin suk noi. More aaj porjonto jara ei sei gojjon, ekjono mui jari patte no degong, upasok upasika lok. Bekkunor suk ok, santi ok, mongol ok, nirban labor hetu ok, biswo prani suge dukkone hoi, mor songkipto dhormo hoda iyot bujei dilung. Tumi bekkune Bhogoban Buddho bani sadhubad dinei grohon guriya. Atthaṃ seviyaṃ jaya rakkhitaṃ surakkhitaṃ, tiṇṇaṃ mayā taraṃ yamaṃ paṭijaggeyya vandito. Bekkune sadhubad. Bhogoban Buddhor baniyan bekkya guribar agede iyot mochostho mottun boyojostho bhante, antorik sroddhaban Sujjo Bonobhante, Bonobiharor abasik prodhan ebong bhikkhu songhor prodhan Sujjo Tukulongor bhantere bondona gorong mui. O, tar pore ekkan bhul oye, prothome Tothagoto Samyak Sambuddhore bondona, tar pore Sujjo Progga bhantere bondona, iyot mottun boyojostho Gyanananda bhantere bondona gorong mui. Ar monche usto je buro oyon agon, tara onek hosto bisto oinei, onek Bhogoban Buddhor ashirbad lonei loi tara hodo je chesta gotton, tara chesta uccho manosik poripunno odok, tara mui ashirbad gorongor. Upasok upasika, tomar ecche mui abar 2 bojor poredi prai aro pocchong mui, tomar ar notun notun degongor aro, te tumi hoito mare degor, hoito sini paro, nayo sini paro. Tomar bekkunor sommok gyan udoy ok, somosto dukkottun mukto, sukhi ok. Upasok upasika lok, Bhogoban Buddhor bani olode hi? Atthaṃ seviyaṃ jaya. Manjor moddhe hi age, hi dogan age? He? Atthaṃ sem bujo dongor. Je nijore hoj pai, gom pai. Mui Changma de hodo de, Changma jani hodo te nijore hoj pai, gom pai. Bhogoban Buddho hotte atthaṃ seviyaṃ jaya rakkhitaṃ surakkhitaṃ. Je nije gom pai, hoj pai. Hiye mane nindoniyo obola no sai, gorib oide no sai. He, haro toledi puri ujje no jai, sur dage ujje no jai, hintu goman jai, ho. Isin to hoide Buddho je hotte nijore gom pai, hoj pai. He, attanang seviyang jaya hotte, nije hoj pele. Attanang seviyang jaya, rakkhetang surokkhetang. Ta se je hotte nijore protistha gora lagibo, nijore rokka gora lagibo, nijore uccho porjaye, uccho manosikota porjaye gori udibo, nijore gori tulibo, bujjo? Ta se je ei mohan durlob jonmo, tumi je ei mohan jonmo, monusso jonmo je eccho, ei monusso jonmo jodi tumi thik moto gome hajo lai no parle, thik moto jodi tumi yokka yokka buji no parle, buji no parle, tale tumi Buddho bani hodan no bujile ebong unnoti oide siyan no pela tumi. Bujjo? Siyen to Bhogoban Buddho hotte, attanang seviyang jaya rakkhetang surokkhetang tinna bhayatarang jamang paṭisaggeyo pandito. Te Bhogoban Buddho hotte hi? Monusso jonmo hotte tinno somoy. Bujjo? Hi hi? Soisob, jobon, briddho. Bujjo? Siyen hoide Buddho. Orthat serottun dui go age, bujjo? He, ta jobon ebong briddho. Ta purbo jonmor aro punyo phole se sotpurush jodi je jagat jonmo obo, he, tale se jagat hotte mane se grihir moddhe suk santi firi ase, dhon utponno oi, elakabasi, paraborsi, bekkune ta hoj pan, gom pan, bujjo? Ta sibe porjaykrome aste guri dangor oi, he? Ta sibe dan dhormo punyo gurinei. Ta prothom bhagot ta jodi chesta gorede oi, he? Tale ta hotte mane, ei, ta jodi prothom bhage jodi chesta no gore, se bekti oi, tale hotte sibe jobon kale ode dan, sil bhabona gora dorkar. Bujjo? Tale te jobon kale jodi mane no gore, dan sil bhabona, podocharike pod dena, upar siyar gorana, he? Te se no gorle, tale te jobon kaleo mane hije, tar hije bhul oi jeye, gabeloti gore. Te hotte mane briddho kale ole hije dan, sil, bhabona, punyo, bekkani punyo jeni upar gorana, jeni gorana dorkar. Te sidu hotte mane soisob kaleo te no gore, briddho kale, jobon kaleo no gore, briddho kaleo no gore, ho. Tale Bhogoban Buddho hotte, se bekti hotte mane moha somudror moto hoide jol khei khei hotte guri guri tharbo hotte, bujjo? Iyan ye jol khei mane hoide ei moha somudro hotte jemon ekko bela, he, bela jodi udi udi ta somudro bajode hoide, to boye jodi uttorettun eje, dokkine jai, tale dokkine jalo, ar dokkinettun uttoredi gele uttoredi jalloi. Ta pugettun pojime gele pojime jalloi, pojimettun puge gele puge jalloi. Bujjo? Te thik todrup hotte ei bhobo songsarot sebhabe hotte mane dukko pebe tharu, bujjo? Ese to Buddho, Bhogoban Buddho hoide hi, attanang seviyang jaya rakkhetang surokkhetang tinna bhayatarang jamang paṭisaggeyo pandito. Je tribidh somoy bo, buji no buji, he, dan, sil, bhabona, punyo ham gore, dan gore, he, tale hide ta ei somosto dugottun hide dabe dabe hide mukto oi jei paribo oi, ebong dugottun mukto oi paribo oi. Bujjo? Te senotte sil paleba, dan guribo, punyo guribe. Bujjo? Te senotte sojjo Bormate je durlob. Tumi mohapurush lab peyo, sojjo Bormate lab peyo do. He, te lab peyo jon, gome dale sil palon guribe, punyo guribe, dan guribe, sil paleba. He, tar moddhe olode mane, ei je grihi, grihi ottonto mane, ottonto dukkojonok, bujjo? Grihi kal de. Te swami stri ona moha dukkomoy, de, bujjo? Te swami stri hotte somonnoy no thale male, he, tale dan dhormo punyo guri no paribo. He, te swami bo hotte stri bo jodi hiyomot jai, he, tui bari dami hole pare, ei se bibhinno hole male, te stri ta mokko hi obo, je haram lagebo ne? He? Te abar jodi mane hotte mane, ei stri bo jodi odharmik oi, somonnoy no milede oi, swami bo jodi dan dhormo punyo gorede oi, he, tahole hi de, swami bo jodi suk no obo. Ta mokko jodi putri oi, mana gore, ei se bibhinno oi, tahole se no obode noi. Ei toile hotte mane sojjo Bormate hoyede adorsho Buddho, bujjo? Se adorsho Buddho porigram ba adorsho Buddho jibon. Ese bande hotte de. Te Bormate upodesh hotte hi? He, swami stri moddhe somonnoy tharbo, swami ke? He, stri. Saddhammana pariyayoti. Namo triratnayang. Ecche amar ei mohoti punyo labot ubosthit age sroddheyo Proggalongkar Mahathero Mohodoy, promukho bhikkhu songho, Triratnor proti sohostro sohostro bondona ebong Borbhante prediyo mui kordial honor janangor. Pasapasi jar mor bondhubor boisishto Mahathero promukho bhikkhu songho, sigunore suswagotom ebong sate sate hamona gorongor priyo dayok dayikagon, upasok upasikagon, sudhi sajjono mondoli. Tomar ei kusol kormo, kusol dhormo, tomar ei punyo kormo, punyo dhormo, anisongso bhabe, obekto bhabe, okhondo bhabe, poripokko punyo phol tomar bekkunor labh ok. Je solokko hoyong sen mo hoda noi, mui Buddho hoda. So far as possible as I explain about Buddhism. Buddho jotodur sombhob mui Buddho hoda hong, mo hoda hom hobatte sang. Toi Dhammaramo, dhormo griho, aram ortho griho. Jara dhormo griho, dhormoroto, sei grihot thebak, obiromito thebak. Dhammo onupisindiyong, soda sorboda se dhormo nini nini, awareness, awakening, alertness, consciousness thebak, socheton thebak, sojak thebak. Dhammo onupisindiyong, dhammo onusarong sadhu, bana socheton thele no obo. Sen practice gora puribo no puribo, follow gora puribo no puribo, exercise gora puribo no puribo, imply gora puribo no puribo, apply gora puribo no puribo. If you cannot apply, imply and practice, you cannot get result, good result. Tumi jodi sena chorcha no goro, sena phol peba? Peda noi, aje chorcha gore bo. Ei se hotte je sebabe dhammo onupisiyong, dhammo onusarong sadhu, se sadhu manuchchoi onusaron gurile dhamma, saddhamma na porihayati, saddhamma porihani no obo, saddharmottun te suto no obo, saddharmo tattun duro no jebo. Eibabe hoide manuchunor kolyan, mongol, suk, te haji hamona guri mui. Jehetu amar dhormo do, ami chorcha no gorile hona chorcha guribo na ni? Te senotte se dhormo yo porihani no ok, tomaro dhormottun tumi suto no oinei, odhormo jeinei jei pabo no ok. Eibabe uboye motamoti hoda hamona gorongor, tomar mote dhormotto jibon jabon labh ok. He dayok dayikagon, dhormo griho Buddho sobdo bo holo henya. Tomar hiyongot ekkan aota poridi age kina nei? Toma adamor aota poridi age kina nei? Toma buiyor jaga jobinor aota poridi age kina nei? Aota poridi no sille hi? Sima, sima. Ui je gengo sima. Clear bujo na no bujo? Tole toma adamor ba hiyongor jemon aota poridi thebo, ta Buddho dhormo to seni aota poridi thebo na no thebo? Thebo? Buddho dhormoro aota poridi thebo. Accha, anybody, keu ago Buddho dhormo aota poridi kahake bole, ki ki? At tulo san. He dayok dayikagon, keu jana moton ejono dayok dayika ago? Buddho dhormor aota ebong poridi ki ki? Ago? Tahole sini homle janibe. Sei Buddho dhormor aota poridi homle janibe, jonmo theke aaj porjonto dhormo chorcha goror. Why you don't know about it? I think that it must be important to know how to you can follow if you don't know. Tumi jodi sen no jano, jate tumi onushilon guribe. Je garir steering no sine, je garir accelerator no sine, je garir brake no sine, je garir gear no sine, te hene gari salebo? Pariba? Thik todrup bhabe tumi dhormo aota poridi no sinile, se aota bidi ago kina nei tumi hene hobor pela, te hene dhormo onushilon guribe. Je hono muhurte dhormo baire jei paro na no paro, no sinile, oi noi? Jao, ami hamona guri, mo dayok dayikagunor, priyo dayok dayikagun, tomar dhormo aota poridi sinibar agroho, utsaho, uddom, sei sot chetona, kusol chetona, Buddho gyan orjoner shraddha utponno o. Agotte politician no jemmo, jehetu time is short, so short. Je harone sindi no jemmo. Sei dhormo grihobot honna thai? Sigun honna honna jano ki? Buddho dhormo grihobot honna honna thai? Anybody at tulo janile? Tai honna honna thai siyen hobor no pele, tahole tumi pujoro hi? Sei dhormo grihobot honna honna thai, se gyan judi no thai, tahole tumi kibabe puja archona guribe? Okay? Sen ekkere dangor noi. Dhormo grihobot, Buddho ta dhormo grihobot than. Tomattun janana dorkar. Tumi je dan dhormo goror, pujo or, se gorot honna thai siyen janana dorkar. Prothome Bhogoban Buddho hotte mo dhormo griho dibe pudgol than. Sibe hi bede? Odhyayon bede, onusilon bede, mo goranot dibe pudgol than. Bhante, se dibe pudgol ki ki? Jano ki? Grontho dur pudgol ebong bidorshan dur pudgol. Pudgol iyotte hongor, haron dayok dayikattun Bhogoban Buddho amolot Srotapotti margo je lab gojjone no goron, sen agon kina nei? Elak ne no elak? Elak to. Je harone direct bhikkhugunore mui indicate no gorong. Sino jodi mui direct indicate gorong oi, tahole grontho dur bhikkhu ar bidorshan dur bhikkhu di bhage bibhokto. He dayok dayika egon mare bhoyonkor, di bhage bibhokto oyon bila, o mama, dondo olo naki? Henjan? Sei Bhogoban Buddho somoy kale grontho dur ebong bidorshan dur nineni koloho bibad olo ni? Elo? Kire suk kina uttor dona? Reply so, reply le tina motor mo hoda ebo. Tara jadiyo ba grontho dur, bidorshan dur, tara moddhe koloho bibad nei. Bhante heno nei, udahoron de, udahoron de. Ei to. Iskulot ongko majecche ongko loi, Ingreji majecche Ingreji loi. Sittun ei ai, class room-ottun ei ai, office room-ot jogon seibe ki? Hi alada room-ot bojonne na je ikko room-ot? Kire, bujo na no bujor mo hodagan? Bujor to? Ikko room-ot sidu ele tara pena pini hon ni? No hon. Haje he dayok dayikagon, Bhogoban Buddho somoy kale jodio grontho dur bidorshan dur than, te tare te hingse hingse giri na gurinei no gore. Te isi harone grontho dur mane hare hoi, Bhogoban Buddho jedokkani hoda hoi jeye, sei bishoye je chorcha gore, sei bhikkhu bore, sei pudgolore hotte grontho dur pudgol. Ar sittun pap nineni, nam rup bishoy nineni, je dorshon gyan orjon guribatte chorcha gore, sibere hotte bidorshan dur pudgol. Clear? Te ikko honna bej dangor, honna bej chorcha gore. Bidorshan ekko pap liye de, ar jibe grontho dur goda samogrik chorcha gorette, je harone icche golle grontho dur goda bidorshan dur jei paribe. Kintu bidorshan dur bo icche golle grontho dur jei no paribe. Hatton tattun loukik gyan simaboddo thei pare, lokuttor gyano simaboddo thei pare. Kintu jibe loukik lokuttor bishal sima, sibe grontho dur ebong bidorshan dur, ta dobane study guri paribo noi ki? Te jao, mui hamona gurim, bana bhante bili noi, toma dokke manuj, dayok dayika, Buddho somoy kale, sebabe chorcha gocche na no goron? Te senotte Bhogoban Buddhor prokrito gyan chorcha guribar punyo phol, punyo hetu toma labh o. Ibe olode odhyayon bede di prokar bhikkhu pelong. Kormo bede bhante hoi prokar? Henjan? Di prokar dan odhyayon bede. Sei di prokar tun aro kormo bede bhag oi jeyonde ser prokar. Kormo bede bhikkhu ser prokar, Buddho ta goranot tane ser prokar bhikkhu. Bhante ki ki? Dhormo rokkok pudgol, dhormo procharok pudgol, somaj sebok pudgol, sadhok pudgol. Ser bhage bibhokto. Tar mane hotte dhormo rokkok bhikkhu, dhormo procharok bhikkhu, somaj sebok bhikkhu, sadhok sebok bhikkhu. E kormo onusare ser bhage bibhokto oyon doi. Bhante dhormo rokkok bhikkhu hare hoi? Dhormo rokkok bhikkhu olode sibe Buddho dhormo te tottogoto, ottogoto bujje, kintu বাসয় বঞ্চিত পাখি বলতে নারে কথা, সেও বুঝতে পারে প্রাণেরও ব্যথা। Eibabe ama iyot agede noi, kirtonot age, he na? Thik se dhormo rokkok bhikkhu bolte Buddho dhormo tottogoto gyan bujje, kintu manjore pogaj guri no pare, pogodan guri no pare. Karon pogaj gorana ekkan alada capacity lage, alada shokti lage. Te ei senotte se dhormo rokkok te nijore buji bajai, dhormo romito denite je somosto rite and ritualistic dhormo ani pala pore, orthat somajot je somosto acharito kormo dhormo age, Buddhor acharito dhormo kormo age, dan sil ei sei dena, se somosto te sompadon gore. Sibe olode dhormo rokkok bhikkhu. Ta dhormo procharok bhikkhu olode kintu ta ottonto dokko puribo. He anye dokko Tripitok bisoye parangom puribo. Tripitok bisarot othoba Tripitok dhoro puribo. Te buji bajai nijeo jane, oporore udbuddo guri jane. Oporore udbuddo gurinei dhormo chokku gyan lab guri di pare te. Te sibe olode dhormo procharok bhikkhu. Te hamona gurim, tomar bekkunor se babotte dhormo chokku gyan lab guri paribe, punyo phol lab. Ar somaj sebok bhikkhu, somaj sebok bhikkhu mane hon babotte, tattun tinen Mahabharoto. Mane se Mahabharoto ki ki? Ñātattha cariyaṃ, lokattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Sadhubad. Diyan gyano estor age Buddho gyan lab guribatte. Ikko priti bojjongo, ikko prosriti bojjongo, ei sadhubadot. Kono kono dayoge priti hare hoi? Pleasure proyog guribi. Nischoi sadhubade ejabo satisfactoriness. Te siyen ene prokash gurabbi tui. Akashbasi debogon, bhumibasi debogon, jolobasi debogon, brikkosari debogon, oronyosari debogon, sonyo guhabasi debogon, bekkune sugi odok, sugi oine Buddhore jebabe rokka gojjon, mui hamona gorongor, tomareo sebabe debogon rokka gotto. Debo rokka lab ok, ei hamona loi mohodan thum gorongor, bekkunor mongol ok. Ottonto, ottonto sadhubad ebong ashirbad. Bhante une amar dol dol gurinei edokkon dhormo hoda hoi dilak, upodesh dilak. Mui Proggalongkar Bhante prarthona gojjong, sajendi hiju hobatte. Tar age ekkan iya, icche iyot janoni ai. Iyan olode tumi Panchashil lonar por 1 minute sriti onushilon bhabona gojjo, tar porendi Rajbon Biswa Shanti Pagoda nirman upolokke sroddha dan uttolon gojjo. Siyan ongke ijeb dilakke sorbomot 32,386 tenga. Micche dan gorile sadhubad, sadhu, sadhu, sadhu. Toi jehetu somoy nei, dhormo hoda hobar, iyan mone hoi Chattogram jela, Kawakhali upojela, Chattogram bibhag ai. Nahi? Ramatia oleo Chattogram. Tarpor Bormasuri sindiyan nahi Khagrasuri jela. Oh, indiyan olode Ramatia. To jai hok, ami dirghodin, dirgho bojor Bormasurit Arjo Kolyan Bono Biharot asa jawa. Icche oi toma iyot Pittipara. Iyot ejana olo. Oi hai hui oleyo jogajogor osubidar karone hoito ei para no jai. To onek bhante Icchom idu, toma idu. Ei je tumi punyo goror, dan goror, sil palor, bhabona goror, bishesh gurinei ami adhyatmik bhabe, antorik bhabe ba paramattik bhabe gyan lab guri no parleyo, beboharik bhabe tumi je onek gyan orjon guri jor. Jemon, ei je sroddha, ei hi hoi bhokti, biswas, ini paramattik sotti ebong dhormiyo gyaneyo somporko jukto. Tobe prathomik obosthai iyeni obossoi beboharik dhormo howa jai, beboharik sotto ai. Tumi ja dhormo goro, kormo goro, ini ek hodai hobo beboharik dhormo ebong beboharik kormo ai. Te beboharikottun oi paramattik ebong tar age je adhyatmik. Te monor moddhe gobhir sroddha, biswas ebong hi hoi ei je ekkan dhoromoro mon sinte chetona banana, ini adhyatmik shokti orjon gorana bujai. Te bhante une jemon hodon gom lage. Te amaro, moro sei hodai, tumi jebhabe punyo goror je onusthan olot, ottor oyogi. Onek jagat dega jai de, hoito upasok, upasikar moddhe upasika un bej songchai, upasokkun hom, sedokke on. Te e elakat mone hoi je ekkoi soman soman gurinei punyo ham guri jon. To ei sitte iyeniyo toma idu ei je suk orjon guribar, punyo hamebar ebong dugottun mukto obar, ini ekkan gom ham guri janai. To je more hodon hoyon, toma adamot nahi je onusthan goror, dhormiyo onusthan, samajik onusthan, te somosto eni je dorkar. Somaj, samajik sikkha, bishesh gurinei ami jeni hoi je bajjik sikkha, gyan bidya orjon, lega pora, bhasha. Te ini no sigile ei sommot bhashabid ba gyani oi no parle, ek hodai sikkito oi no parle, onek kichu jananattun, bujanattun ami bonchito oi thei. Te age do bajjik sikkhan lage. Te muiyo mone mone sange, hom sikkha oleyo, ei sikkhan jodi lab guri no patto, ei je jemon dhormo hoda sigana, boi porana ebong sunana, suni sanai bujana, sini je sombhob no olo. Ei bajjik sikkha ebong siyan dole mulyayon guri parana, hridayangam ba ortho upolobdhi guri parana, siyanoi onek kichu sohai oi. Te aro onegor bajjik sikkha lab oleyo je siyan dole mulyayon guri no paron, buji no paron, sedokke agon. Tar por iyan dhormo sikkha. Dhormo sikkha moddhe olode bishesh gurinei Bhogoban Sommok Sombuddho je dhormo prochar guri jiye, sikkha di jiye, debo manuyor gyan lab otte, punyo orjon ebong totha prokrito sotto bishoyanore sakkat gurinei dugottun mukto obatte. To sei Buddho dhormo sikkhanoi besi besi, bishesh gurinei manuchunotte, songsari manuj oleyo Buddhor sikkha, Buddhor dhormo, Buddhor ei gyan orjon guri parle tara goti phiri jadi ai. Mane goti hode jonmo jonmantorin kusol okusol dhormo ba kormo guri guri je gua jonmo moron srot probaho ei sibe phiri jai. Orthat songsar goti, ei je jonmo goti, sibe poriborton oinei tomar dukko mukti goti utponno oi, orthat nirban togebar, nirban hi janibar, bujibar chetona utponno oi, ei sibe olode goti phiri jai. Sebabei oi ei Buddho Bhogobanor dhormo darai, upodesh darai, sikkha darai, bishesh gurinei labh ebong mongol. Te onnanno sikkha, bajjik sikkha, ini joto sikkito owa jak na keno, joto unnoto, dokkho, obiggota, obiggo owa jak na keno, ini loi ye jonmo nirod orjon noi. Ejitte Buddho dhormo ebong tar gyan, tar sotto darai oi jonmo nirod oi. Jonmo nirod mane dukko mukti. To jotokkon jonmo thebo, totokkon dukko choloman. Jonmo nirod olei dukkottun mukto ona. Ei siyan oi. To jai hok, somoy no loma. Ar tumi jebabe punyo goro, to bille madan aro dhormo alochona gora obo. Ei tumi icche bille madan ja punyo gorila, ei punyor phol tomar mori jiyonde giyeti uni, abar baji agonde giyeti uni, jiun deha no jiye poran bola agon, bekkune bak padok, lab gottok, onumodon gottok, tara sugi odok, suge thadok. Tomariyo suge thadok, sahajjo sohojogita gottok, ebong tomaro ei punyo darai ayu, borno, suk, bol, progga, ei punyo ani, guno dhormo, kusol shokti ani nirban noi porjonto bari jok, tigi dok. Ebong ei punyo loi tomar onek jonmor nirban sakkat ok. Enne ashirbad guri dinei, kamona guri dinei, bego sese Bhogoban Buddho, Dhormo, Sangho ebong pujjo bhantere shraddha guri, bondona gurinei, ebong iyot Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Sangho bekkunore moitripurno ashirbad ebong hojpana dinei, tomar bekkunor mongol kamona guri dinei, mor ei ashirbad gorana ebong mongol kamona guri dina iyot oi, ei thum guri dilung. বনভান্তে অমর হয়ে রবে পৃথিবীতে তোমারই নাম। জাতির গৌরব। Se loge ei jugor Mahapurush Arjo Srabok Bor Bhanteyo biyan jure juju gojangor, dibare ar tinbareyo juju gojangor. Patturu utturu porom pujoniyo Bhante dagiya punno gori elokko. Tumi ye upasok upasika bekkunore siddhigol baledi janinei poille habor jukkol gocche Mahasonghodanor punno habor onusthanor belle porbobo hogodan goribatte je mui Piriton Chakma. A mui Sista Chakma. Ei onusthanor bego age age hogodan git. Gitto rojeye sroddheyo Gyanodip Mahasthabir Bhante. Gidor gol habide Dangu Rubel Changma. Dangu Rubel Changmare hogodan gitto gei sunibatte hojoli gorongor. O Bhogoban, o Bhogoban, purei de, purei de, amare tui aojor mono ajagan. O Bhogoban, o Bhogoban, purei de, purei de, amare tui aojor mono ajan. Dukkani sore jenei suge jok, tenga poije ghor boron diyo, nirugi ok hiye amon, tei pattong hujiye sara jonom bor. Dukkani sore jenei suge jok, tenga poije ghor boron diyo, nirugi ok hiye amon, tei pattong hujiye sara jonom bor. Puron ok, puron ok ei ajagan, suge suge hadi jok jinghaniyan. O Bhogoban, o Bhogoban, purei de, purei de, amare tui aojor mono ajagan. Sugor sodo dedong di sogo, lagi do hiye mon bol piye. Dugor andar hadi jenei, sugor por pudi tei paridong bekkune mono hujiye. Sugor sodok dedong di sogo, Lagi do hiye mon bol piye. Dugor andar hadi jenei sugor por pudi tei paridong bekkune mono hujiye. Sugor agoi jure do hiyen, huji te do ei monan. O Bhogoban, o Bhogoban, purei de, purei de, amare tui aojor mono ajagan. O Bhogoban, o Bhogoban, purei de, purei de, amare tui aojor mono ajan. Pogodang git sunana thum olo. Ikkunu phul dinei pujoniyo bhante dagire sroddha gojebak adamor gabujje gaburi lok. Buddho ar pujjo Bonobhantere phul gojebak Sadon Chakma ar Sumon Chakma. Sadhu, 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 sadhu. Ikke ami Bihar Unnoyon Sroddha Dan tulibong. Ikkunu Trisot somare Buddho di jeye songsar jibonot pachan ridi sudu magi lobong. Pujjo bhante dagittun pachan ridi sudu magibatte hujuli gorongor Dangubi Soina Chakmare. Ami ikku Panchashil prarthona guribong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa khamatu no bhante, dutiyampi okāsa vandāmi bhante, saṅgho dhārayataṃ bhante, saṅgho sabba aparādha khamatu me bhante. Sīlaṃ detha me bhante, dutiyampi saṃsāravaṭṭa sabba dukkhato mocanatthāya nibbāna sama anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante, tatiyampi. Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ, dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Hi age suru goro. Buddho di jeye songsar jibonor pachan didi sudu gojilone loi ama monan suddho gorilong. Gol gojje Buddho murti dan, songho dan, hajar batti dan sumutto nanan babotte danani bek poran bolaunor suk baletotte porom pujoniyo bhante dagidu dan guribong. Kormo phol proti gobhir shraddha biswas utponno gori, auje tinbar namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Poille Buddho murti dan, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ pūjema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Sacchikaraṇatthāya kammañca kammaphalañca sādhayitvā tisaraṇena sabbasattānaṃ devamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya muññatthāya sagga aṭṭhaparikkhāra dāna. Accha, aro ajar batti roi jiye bole. Itipi nirodha sama buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi itipi nirodha samāpaditvā utthahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ, tā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Amhehi sambhūtaṃ puññasampadaṃ sabbe devā, sabbe sattā, sabbe bhūtā, sabbe petā, sabbe nāgā, sabbe yakkhā anumodantu, rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā gamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakattaṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Saṃyutto homi pās jāti eva vassantu kālena sacca sampatti hetu ca iko idaṃ me dānaṃ āsavakkhayā vahaṃ paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ loke tiracchāna nirayo hotu bhavato tiṭṭhato hontu nibbānassa paccayo hotu me. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Abhimaṅgalaṃ uttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalam uttamaṃ. Bahu maṅgalam uttamaṃ. Āratī viratī pāpā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalam uttamaṃ. Khantī ca etaṃ maṅgalam uttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ sabbatthamaparājitā. Pūrentaṃ pāramī sabbā sabbe pacceka-nāyakā. Sīvalī guṇatthena soha buddhassa me buddhasatto. Padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā. Ito satasahassamhi piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamaṃ piyo nāgasupaṃ bhavantu te. Satthaṃ sijjamanesu arahattamāpappuning devā nāgā manussakāmānaṃ vipuluttamaṃ lābhaṃ lami sabbattha vaniggame jale thale. Isimaṃ vandāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Sabbarogā sabba antarāyā sabba upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Buddho Dhormo Sangho sotto bakkor darai tomar bekkunor joy mongol ok, rog bedi apod bipod antarai upoddrob parado jawa bekkani hada jeinei jei tomar sorboda mongol guri dilo. Ei punno holabot bengor agon muk patti. Sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante dagire sibor godebo Dangu Mukti Sen Changma. Se porendi sroddheyo, sorry, sroddheyo Gyanodip Bhantere, sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhantere sibor gojebo Babu Prahlad Chakma. Bego seje ama Arjo Kolyan Bono Bihar bortoman bego poille sroddheyo Progga. Sroddheyo Bhante dagire sibe kuno topettun bor magibette hojoli gorongor Dangoli Sista Sangha. Songhore gojei diyot jure ju ju, porom pujjo srabok Bono Bhantereyo ju ju gojenei, Pittipara adamot poille hebor Mohasonghodan punno holabot egottori dangor punno het Bhante Songho dagire ju ju ar sroddha bhojona loge bor magoni. O aujor Bhante dagi, boron gorom halor mukti somoyot pottom hebotte sajelong ama Pittipara adamot. Gyani loge bahini gocchi Mohasonghodan punno onusthan. Senotte ecche dinno amatte bari guri hujir din, gom lakke din, punnor din. Ei dol baledi dinno amar suk baledi obar punno jor guri dibatte pujjo Bono Bhanter prodhan sisyo Rajbono Biharor abasik prodhan pujoniyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante sugutto Rajbono Biharottun, ananakkan biharottun ecche Bhante dagire jane norom sidor pulumottun arekbar gobin bhokti sroddha. O doye sagor Bhante dagi, toma doye loi e hal o hal, suk baledi, sumutto bek dugottun soron penei, no puri suk nirban lagot pebar, dangor punno hame pailong. Senotte tomare janer, punno oye kritoggota. O bor nijediye Bhante dagi, ami auje goritte ei dangor punnor shoktir bole, ar toma sebbotto dali denai, ama adamiyo sumutto ei sagalar bek dukke maneun, sikka dikkai, gyane buddhiye, proggai, dhone jone, mane sommane toledi puri no thenei, din din ujunedi udi, bade paniye, habore sobore, gore gore, tuji puro ghor giritti lab gurinei, niroge thenei, dirgho hal suk bhog gurinei, bego seje sot gyan heyan pele jenei, sot goti lab gurinei, Buddho hulot jorminei, ittun bej bej guri punno hamenei, bek dugottun soron penei nirbanallo dega oi pattongoi. Bego seje toma bekkunor baledi, o nirban boran, nirbanor boran magidi. Pittimi bek poran bolang sugi olo, bek poran bolang dugottun mukti pado, honei thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Auje sroddha gojer ei sagalar Pittipara adami a punno guriye manei lokkun. Jaga Pitti Adam, tarik 30 April 2025 Ingreji, roj Budbar, 17 Boishakh 1432 Bongabdo, 2568 Buddho bojor. Sadhubad dibatte hojoli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami boktobbo dibatte hojoli gorongor Dangu Jotno Kumar Changma dagire. Arhat Sommok Sombuddhore tinbar bondona janeinei ebong porom pujjo Srimad Sroddheyo Bono Bhantereyo tinbar noto sire bondona janei icche ei punno holabot uposthit oye Pragya Bhante, শ্রদ্ধেয় প্রজ্ঞা ভান্তে সহ অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ dagire ভিক্ষু সংঘর উদ্দেশ্যে মোর নত শিরে বন্দনা এবং ei punyo pholabot উপস্থিত oye bap bhei ma bon lok, punnarthi brindo, tomare moitrimoy shubhechcha thelo. Ei punyo pholabot mui prothome hom ei dur durantottun ecche ei kritoggota swigar gorim amar ei otro punyo pholabot উপস্থিত oye bhikkhu songho, bhikkhu songho dagire tara bohut hosto bisto gurinei ama idu amar ei punyo pholabore safollo mondito guribatte bilinei tara hajir oyondi, senotte amar ei PTRM-or pokkottun ebong totha somogro Sroddha Sadhanar pokkottun mui tara idu antorikbhabe kritoggota swigar gorongor. Te se poredi no hole noi, amar prakton bihar odhyokkho শ্রদ্ধেয় Gyanodip Mahasthobir mohodoyoreo, tare degongotte ei bes koyekdin age hoite ei amar ei biharot uposthit henei ei amar ei onusthanan sofol guribar bilinei hi hi gora poribo dik nirdesona der. Teyo nirolos bhabe te harer, tar ei obodan PTRM-e bhuli nw pariba. Pasapasi ei PTRM-or gabujje tibire ma bono, hi nang hoide, jara jara agon PTRM-or basi uniyo prochur hosto gocchon. Siyenotte mor ei bektigoto pokkottun mui tarare dhonnobad janangor. Jodio mui ugo PTRM-e oleyo mui hoyto oto hi nang hoide dinor aro sokriyo ongshogrohon guri no parileyo, mui jidikko para hana iye gurinei, pot haba denei, onek kichu iye gurinei guri tara ei onusthan jate sofolomondito oi, te senotte mor bektigoto pokkottun tar proti kritoggota, jara ei hi hobo arthik bhabe, manosik bhabe, kayik bhabe jara sohojogita diyon. Ar pasapasi amar ei punyo pholabo sofol no olo jodi aro ashe pashettun bibhinno dur durantottun, bibhinno adamottun jodi punyarthiyo jodi uposthit no oda, hoyto amar ei adamor onusthanan aro dol no olo, te mui tarareyo, tarar proti thelo mor antorik kritoggota ar dhonnobad. To iyani, se poredi mui ekkan ecche jehetu amar ei PTRM-or pokkottun birat birat dan onusthan, ei dan sombonde mor ekkan bektigoto ghotona ei hobar sangor, siyan jodi tomar jodi hon somoy jodi, somoy hote dikkan jodi oi oi, ei mui tomattun antorik bhabe khoma prarthona gorongor. Te siyan olode dan. Dan jinissan olode ei prottekta dhormo, sudu ama Buddho dhormo noi, prottekta dhormo dan jinissan khubei guruttopurno. Ei dane bole amar shastro dage, dane durgoti hodai hoye. Te Te onno dhormo do degonge, tara ei dan, tara prochur dan goron. Te se dan sombonde mor bektigoto ghotona olode edokken. Ei mui do idu, mui idu gor adi basinda noi, tumi hobor po. Te idu ei sombhoboto somoyan 2010 ba 11 salo dige oi pare. Te ei sekkene ei elakat mor bana sudu sagoriyan sara hissu no elo. Te mor mor ekkan dukko olode, eto boro songsarot mor ekkan hi nang hoide, thebar moto ekkan ghor tulibar moto ekkan jaga nei. Te Siyan babine babi, ei Kaokhalittun sidinne olode beton pillo, beton pillo dile Ramatte Bono Biharot, ei hitte jani jeyong, te ei jiyan lamba desona ghor age, se ghoranot sange ikko dan bakso ikko bojei thoyon. Ei se dan baksobo moto hi hon de se mone nei, tobe hono ekkan jaga ekkan hini bekke, mane se dan baksobo hullon. Te mone mone hotte, mottun ekka mone dogoi dilo je hi nang hoide, eto bor ekkan songsar bosor mor ekkan hi nang hoide, mor ekkan, mor nijosso ekkan jaga nei. Ei danor phole mottun mane monani iye oye de ai. Te sombhoboto 500 tenga, 500 tenga ekkan nuo sere se, jehetu betonot te no poi do tela. Te 500 tenga siyot dan gorillo, se dan baksobot. Te dan dinei di, te dega jiyede thik sombhoboto bojon no jai, ei koyek major bidire, idu tumi do Mollika mare siniba, Mollika mare amare hobor de, bel omoge oi hudukke ajo, ta ghor pujar andare bejer. Idikken gurinei guri, se je suru olo, se hoite je jaga, mane suru olo, dega jiyede, ei, hoito bor hoito jaga do hinne hoito gurinei hoito bajene baje. Te se hoito bo jene, je muhurte hoito hoito suji puriyo, se muhurte mor arekkan jaga hobor ecche. Ei gotte gotte, ei, sorboses, ei, soibar, soibar olo, mane mor sijite ghotona ghote. Thik je muhurte mor hoito diyan suji purim, ei se muhurte mor hobor ano oye. Te ikkunu babe lok so tumi danor amone hi oi pare. Te ami judi ei judi hoito judi dan guri pari, te amar je phol obo. Te ecche ei punno soronot ami je danani gorilong, te ei dana mui bhante dattun ami prarthona guri, ei dananiyo amar jeno sedokke sofol oi para. Ei danor phole ami je ei, hi hobo, suge santiye, iye gurinei amar songsar jibon otikrom gurinei pari, gurinei guri porisese nirban lab guri pari para. Mui ar tamam kichu no hom. Mui do je subokta noi, obhiggota yo hom. Te mor hodar moddhe jodi hono bhul thadi oi, te mui idu uposthit bhikkhu songho dagi idu, mui khoma prarthona gurinei guri, ebong ei Sommok Sombuddhore noto sire bondona, porom pujjo Bonobhante, Bonobhanter uddesye bondona ebong Pragabhante soho uposthit Onuttor Punnokhetro Khetro Bhikkhu Songho dagi idu arekbar kritoggota ar ama idu punno hoda uposthit oiye sokol sroddha sagara manuchun ebong se bairetono Lokki Surittun ecchon, mui dikko bibhinno jagat ecchon, te tarar protiyo arekbar kritoggota, ama Pitta Dhormo pokkottun kritoggota ebong dhonnobad janei janei mor swagoto boktobbo niye thum gorilung. Dhonnobad. Kritoggota sorup kichu hoda hobatte prarthona gorongor Gyanodip Mahasthobir Bhantere. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei pottom Pragya Bhantere ama damot ani parilo, bege miliya oi guri Mohasongho dan guribo. Ei pottom Pragya Bhantere ama damot ani parilo, bege miliya oi guri Mohasongho dan guribo. Pitti paranang ama dama.